Assalamu alaikum, axunu ke hay xeerin polla ke ɲugo laxa ŋuɲite ɲe Soninkara noxondi, ar Soninkara teterande monci so komante. Ke hay selimara, selimara be o axi Xalilu Samasa, i ga tana da saxale na mugu xaɲaga xirsaŋane, a ga gerti selimara be dabarindenŋa. Gelle gani serebe hata jinte ŋani seliŋen biranten xobonte ɲe ma a kursunte na kotina romanandi, an na Xalilu Samasa banŋe, an na kelle ga an na ken cekere. Ama xen be seliŋen bosiren xa gaganden bane, hube gani ɲexenŋa, ɲexen do hore, ɲexen do vitamine. Serebe hata jinte ŋana yi, an na banŋen daga, an na ken cekere. Alla gara soro benu taxu dingira ɲa ti France ya, gelle gana soro benu hata jinte ŋana yi, soron na kita ti kara noxonŋa, a ɲaxe sane noxonŋa, ma xaɲaga noxo, ma xaɲaga teterande bunŋa. Ti France ya, xara ba kunni mornu du barambe kata, Dinda Musa Boyile, Ba Samasa, Kapa Nana Jombe Samasa, Cene Dambele, Hamme Samasa, Ibrahim Samasa, i ga tana da Atete, Salle Samasa, a gana kudu barambe katu ti France, a ga di wame kita. Xirsuŋane xa, saxale me watinoŋa, a gana saxale numéro katu, a ɲaxa ɲaga noxonŋa ma, xa ɲaga tutorande bunŋa, i wa kita, bismillahi taala. Serebe gani saxale Samasa jaguni noxu mundunu, a wa dena sikkaranŋa, dingira be ga ti, xirsuŋane xa loxorenŋa, ka tawin kanu banŋenŋa, Alhaji Jamil Silla kan xoronŋa, do xenxenda banŋenŋa, aro i jura nima ka kan karanŋa, kata bambunŋa, dingira ke wa tiyerenŋa.